Demokraatit marlunnut aveqqapput. Kommuneqarfik Sermersuup kommunit akornanni nalimmassaanermi pilliuteqarnerulersussanngornera kommunalbestyrelsimi ilaasortap aamma Inatsisartuni ilaasortaasup akuerseqataaffigigamikku peqqissimivoq. Fortryder du, at du stemte? Det gør jeg faktisk. Inuugujoq, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli sammisaqaqqaalaassaagut, kisianni naalakkersuinermut tunngasoq politikerit aningaasarsiornermut soqutigisaat pillugit isertuussisoqassanngilaq. Transparency Greenlandimit taama isumaqarput. Taakkulu kaammattuutigaat politikerit inuutissarsiutaat aningaasatigullu soqutigisaat tamanut saqqummiunneqassasut. Tallimanngormat siuliani nuannannersuaqarpoq. Inatsisartuni naalakkersuisunilu ilaasortat persuarsiorpalaarput. Maannali tassa arnat angutillu taakku 39 inuiaqatigiinnut sullissisussanngorput. Taakkuli sunik soqutigisaqarneri inuiaqatigiit nalunngittariaqarpaat, Transparency-miit taama isumaqarput. Det, der har interesse, det er for eksempel, hvis man har en bestyrelse. Siulersuisuni ilaasortaaffeqarnerat, suliffeqarfinnik piginneqataaffeqarnerat, imaluunniit suliffiuteqarnerat, aamma inuttut aningaasatigullu soqutigisaat ersarissarneqartariaqarput. Aalajangiisartussaappummi sunalu soqutigineraat paasissallugu pingaaruteqarpoq. Maani inersuarmi ataatsimiititaliani naalakkersuisunilu pingaarutilinnik aalajangiisartussaapput. Det er vigtigt for alle at kunne følge med i, hvor Inuttut suut soqutigisarineraat ilisimassallugu pingaaruteqarpoq. Taamaalilluni inuiaqatigiinni ammasumik ingerlatsisoqarnissaa qulakkeerneqarsinnaavoq. Taassuma saniatigut soqutigisaanut attuumassutilinnik aalajangiiniartillugit peqataasannginnissaat aamma qulakkeersinnaavarput. Taakkualu paasissutissat saqqummiunnissaannut Naalakkersuisut siulittaasuat immikkut akisussaaffeqarpoq. Naalakkersuisuni malitassat pillugit qulakkeerinnittussaagami. Det er jo at, kan man sige, få dem til at registrere sig. Nalunaarsortariaqarpai. Siuliatigullu siunnersuutaasimasoq tassa pinngitsoorani saqqummiussisussaatitaaneq suliareqqullugu. Taava kina piumanersoq, kinalu piumannginnersoq apeqqutaajunnaassaaq. Tamarmik saqqummiussisalerniarlik taamaalilluni oqallisiginerani ammanerulertoqarsinnaavoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen. Naalakkersuisut ataasiakkaat imaluunniit Inatsisartuni ilaasortat aningaasatigut soqutigisaat soorunami nalunaarsorsimassavasi, naalakkersuisunngortitsinasi? Uani massakkut naalakkersuisut ippassaq aamma ataatsimiinnerani taannarpiaq qaqilerparput naalakkersuisut arlaannik attuumassutilinnik suliffeqarnerpat. Sooq ippassaq aatsaat? Tassami naalakkersuisunngortitsigasi taakkua sooq isumagineqartussaasigit? Uani tassa taakkua naalakkersuisut ingerlaarnerani sapaatip akunneri pingasut iluanni taakkua ataatsimiititaliani apuunneqartartussaagamik. Taannalu massakkut suliaq ippassaq ingerlapparput. Taamaattorli aamma naalakkersuisut ataasiakkaat tamakkuninnga arlaannik attuumassutilinnik peqartillutik aamma siumut nalunaarutigereernikuuaat. Taamaammat nalinginnaasuuvoq taanna naalakkersuisut taamaalissasut. Inatsisartullu immineq nammineq piumassutsiminnik taakkua periarfissaqarput taamaalissallutik. Tassa Transparency Greenlandip kaammattuutaa malinniarparsi. Uani taanna Transparency taakkua pinngikkallarmata taanna tassaniippoq, atuuppoq, qangali atuuppoq. Soormi qangali atuummat, atuuttussaammat, soorlu aamma uani pappiaqqamik tigumisanni paragraf 25 Inatsisartut suleriaaseq, naalakkersuisut suleriaaseq, allaqqasoq. Taamatut aningaasarsiornermut soqutigisaqannginnissaat, imaluunniit immikkut ingerlataqannginnissaat pillugu inatsiseqarpoq. Soormi taanna naalakkersuisunngortitsigasili malissimanngilisiuk? Uani massakkut taakkua periarfissat sapaatip akunneri taakku pingasut iluanni taakkua suliassat ingerlanneqartussaapput. Taannalu apuuttussanngorlugu tassa ulluni makkunani apuuttussaassooq. Naalakkersuisunngortitsereernerup kingorna soorlu taamatut aatsaat apeqqusiisoqarnissaq ileqquussava imaluunniit allanngortitsisoqartariaqanngila? Uani massakkut ileqquunngilaq. Tassa uani periarfissat taakkua naalakkersuisuni ivertitsigatta. Taava taakkua sapaatip akunneri pingasut iluanni assigiinngitsut suliat ingerlanneqartarput. Soorlu aamma ilai viceborgmesterisimappata arlaatigullu taakkua tunuartarput. Kommunalbestyrelsi taamaattorli aatsaat akuerisassaavaat Januaarikkunni soorlu ataaseq taamaappoq ila. Tamakku assigiinngitsut nalunaarsorneqartussaassapput. Taava ataatsimiititaliap oqimaalitartussaassava. Tassami ilisimaareerparput soorlu kommunalpolitikerit aamma tunuartarput naalakkersuinermi Inatsisartuni sulileraangamik. Makkunanimi soorlu piginneqatigiiffinni piginneqataasut, tamakkunani qanoq pineqassapput? Tassa taakkua aamma nalunaarutigissavaat. Taava taakkua ataatsimiititaliap nalilersissavaa tunuassanersoq imaluunniit tunuassannginnersoq. Ataatsimiititaliap, Inatsisartut ataatsimiititaliaat taanna nalilersugassarivaa. Pissuserissaarnerussanngikkaluannginnerluni aallaqqaataanillu tamanna isumagerineqassaqqaarpoq. Tassami ila aatsaat Inatsisartut taakkua ataatsimiititaliat aamma tamakkua aatsaat inissitereerput massakkut. Taava taakkua nalilersortissaassavaat. Tassani oqimaalitassavat Naalakkersuisut taakku ataasiakkaat. Aamma Naalakkersuisut kingusinnerusukkut taarseriasaassagaluarpataluunniit ila. Taava ataatsimiititaliami aamma taakkua nalunaarsorneqartussaassapput. Taava oqimaalitassavat aamma qanga siornatigut apeqqutaatillugu taamaatsumik atorfeqartoqarsimanersoq Naalakkersuisut taava issiavimmik tigummiinnarsimanera imaluunniit tunuarsimanersoq arlaatigut. Soorlu Avannaata Qimussersuanut uanga illersuisuuvunga. Kingumut qiviassagutta. Ja. Taava, ja. Aleqa, suu. Hammondip tassani tunuarniuteqarsimavoq. Taamaatissaassuunga uanga aamma taakkua naleqqutaraluit. Ila naggasersuinnaatigut taanna suliakkiissutigisarsi qaqugu naammassissava? Tassa ulluni makkunani suliassaq uagut apuuttussaavarput Inatsisartut ataatsimiititaliaanut. Taava Inatsisartut ataatsimiititaliat taakkua naammassissaassavaat. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Nuna Mineralsimik Namminersorlutik Oqartussat suleqatigiinnissaat pissangatigineqarpoq. Nuna Minerals Namminersorlutik Oqartussanik 4,5 millioner koruuninik januaarip naanerata tungaanut aningaasaliiffigineqarallarpoq. Nuna Mineralsip ingerlasinnaanera qulakkeerneqarmat ingerlatseqatigiiffiup naalakkersuisunngorlaanut ataavarnerusumik aningaasaliinissamik kissaateqarnermini oqaloqatigiinninnissani aamma qulakkeerpaa. Nuna Mineralsip akiliisinnaassusia piujuartinniarlugu aamma ingerlatseqatigiiffiup siunissaa pitsaasuutinniarlugu periarfissanik qulaajaanissaq naalakkersuisuulersut nutaat peqatigalugit pissasoq upperaarput. Nuna Mineralsimi siulittaasoq Birgit Bouvrand oqarpoq. Grønlandsbankenip inuussutissarsiornermut aningaasaateqarfia 2014-imi aallarnisaasumut ullumi nersornaasiivoq. Aallarnisaasumut nersornaat 25.000 koruuninik aningaasartaqartoq ukioq manna Maniitsoq El-Servicemut tunniunneqarpoq. Taakkua suliffeqarfik ingerlataat LED Solar Greenland Qaqortumiittoq aqqutigalugu seqinermut tigooraasutinik, kissamut pumpinik, anorisaatinik qullernillu ineriartortitsisimapput. Maniitsoq El-Service ApS nukissiutinik allaasunik CO2-mik mingutsitsinngitsunik suliaqalernissamut sapiissuseqarsimasoq Grønlandsbankenip inuussutissarsiornermut aningaasaateqarfiani siulittaasoq Christian Lennert oqarpoq. Inatsisartuni akuersilluni marlunngormat taaseqataagami ugguarpoq. Tamannalu pillugu sininngitsunngajasimalluni. Demokraatit sinnerlugit Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaq, Inatsisartunullu ilaasortaq Justus Hansen ullumi taama oqarpoq. Kommunit akornanni nalimmassaarinissaq pillugu marlunngormat Inatsisartunit akuersissutigineqartoq Kommuneqarfik Sermersuup 45 millioner koruuninik annaasaqaatigiussanngorpaa. Naalakkersuisooqatigiinnut tunuliaqutaalluni Kommuneqarfik Sermersuup kommuninut allanut 45 million koruuninik akiliinerunissaa marlunngormat akuersissutigaa. Taasinerit peqqissimissutigaajuk? Det gør jeg faktisk. Det gør jeg. Jeg har ikke sovet godt efterfølgende. Tassa taamaappoq. Tassa pereernerata kingorna unnuk taanna sinilluarsimanngilanga. 2015-imut Inatsisartut aningaasanut inatsisigigallagassaannut allannguutit marlunngormat taasissutigineqarnerani amerlanerussuteqartunik akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni KANUKOKA aqqutigalugu kommunit naligiissaarinerugallartussamut Inatsisartunut inassuteqaataat aamma akuersissutigineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq 45 million koruuninik pilliuteqartussanngortillugu. Og jeg stod jo oppe i salen, må tage den anden kasket på som inatsisartumedlem. Inatsisartut inersuaanni Inatsisartunut ilaasortatut kommunit akornanni nalimmassaagallarnissamut atatillugu taasitinneqarpunga. Massakkullu taama iliorsimanera uggoraara. Kommunerisara illersorlugu taasinngiinnarsimasussaagaluarama. Fordi jeg er jo nødt til også at forsvare min kommune. Kommuneqarfik Sermersuup kommuninut allanut pilliutissai pillugit borgmesteri ippassaq oqaaseqartinniaraluarparput. Kommunini pilliuteqarnerpaalersussanngortoq qularnanngitsumillu akuersaanngitsoq Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup qamaniittoq oqaaseqartinniaraluaratsigu ataatsimiikkami piffissaqannginnerarpoq. Ullumilu. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup ullumi aamma apersorusussimagaluarparput piffissaqaranili nalunaarpoq. Uagut aamma siunnersuut tapersersorparput. Justus Hansenimulli borgmesteri ippassaq piffissaqarsimavoq. Inatsisartunilu taasisimanera pillugu borgmesterimit annuffigitissimanersoq Justus Hansen aperaarput. Var hun sur? Det var hun ikke. Asii Chemnitz Narup, hun er en meget stolt dame og arbejder meget hårdt. Naamik, arnaq nakimaartuuvoq. Kommunilu sullinniarlugu annertuumik suliaqartuulluni. Nalunngilaalu politikkimi sulineq qanoq ittuunersoq. Kisianni soorunami oqarfigaara uani pisut ilinniarfigisimallugit. Kommunit akornanni nalimmassarigallarnermi Kommune Kujalleq 10 millioner koruuninik amerlanerusunik pissarsisussanngorpoq. Kommunip ukiup tulliani sipaarutissatut aalajangereeralui allanngortinneqassanersut kommunalbestyrelsip ataasinngorpat isummerfigisussanngorpaa. Atorfiit inuttaqanngitsut 20 ukiup tulliani inuttalerneqannginnerisigut sipaarniartoqarnissaa sanaartugassatullu pilersaarutigineqaraluartut assigiinngitsut sipaarutigineqarnissaat kommunalbestyrelsimit aalajangiunneqaraluarpoq. Ukiullu tullianut aningaasatigut missingersuutit qanoq allanngortinneqassanersut kommunalbestyrelsimi ataasinngorpat immikkut ittumik ataatsimiilerpat oqaluuserineqassapput. Ataatsimiititaliat qinnuigineqareernikuupput sunik pingaartitaqarnersut, aamma nalunngilarput sukkut annernartumik sipaarniuteqareernikuulluta. Taamaammat taakkua kissaatit taavalu sipaarfiuneqareersimasut taakku nutaamik nalilersorneqassapput. Suli kommunimiinnarallassaagut 2015-imut aningaasanut Inatsisartussap Inatsisartuni akuersissutigineqarnera Kalaallit Nunaanni Kommunit Kattuffiannit naammagisimaaneqarpoq. Tassa naammassivoq, taava 15 eqqissillutik pilersaarusiorfigisinnaanngorpaat. Eqqissiallassutigineqartoq tassaavoq decembarip ulluisa 16-ianni Inatsisartut 2015-imut aningaasanut inatsisissaagallartussamut akuersinerat. Inatsisartunut ukiaq qinersisoqartussanngormat kommuninut sisamaasunut nalimmassaarinermut tunngaviusumillu aningaasaliissutissat aalajangiiffigineqarsinnaasimanngillat 2015-imut aningaasanut inatsisissaq aalajangiiffigineqarsinnaanngimmat. Taamaammat aalajangiisoqarnissaanut erinnisuttoqarsimavoq. Nalornisitsiuaannaavipput ila. Nunarput kommunini aningaasakilliorpugut. Taamaattumik nalimmassaarillunilu ataatsimoortumillu tapiissutit qanoq isikkoqarnissaat isertitanik kommunini imaat tunngaviliisorujussuusarmata toqqissisimanarnikuunngilaq naammassinissaalu erinigisimaqaaq. Nalimmassaarinermut aningaasaliissutissat kommuninut sisamaasunit annertunerusumik allannguuteqaratik, tassa taamaallaat 9 million koruuninik allannguuteqarfigineqarlutik Inatsisartunit akuerineqarpoq. Naak Kommuneqarfik Sermersooq nalimmassaarinissamut akuersaaqataasimanngikkaluartoq. Kommunit amerlanerusut aningaasaliissutigineqartussanut akuersaarsimanerat KANUKOKA-mit nuannaarutigineqarpoq. Kommunalbestyrelsit pingasut, sisamaasuni pingasut akuersipput taamani inassuteqassasugut. Nuannernerpaasimassagaluarpoq suli kommunit tamarmik sisamaasimassuuppata, kisianni taamaattoqanngilaq, kommunalbestyrelse ataaseq amerlanerusuteqaqqaarluta taanna itigartinnikuuai. Kisianni taamaakkaluartoq tamanut toqqissisimanarmat 15-imilu ersarittumik tunngavissaqarluni ingerlasoqarsinnaammat iluarusoqaanga. 2016-imut kommuninut aningaasaliissutissat februarimi 2015-imi isumaqatiginniutigineqassapput. Danmarkimi pinngualiorfissuaq Lego Qaqortumi meeqqanut 70-it sinneqartunut ullumi juullimi poortugartitsivoq. Meeqqat ilaqutariinnut sullissivimmut attuumassuteqartut poortugartinneqassasut Lego peqatigiiffik De Grønlandske Børn suleqatigalugu aalajangiussaqarsimavoq. Meeqqat poortugarsiassarpassui Nissimaamit agguaanneqartussat uani takuneqarsinnaavoq. Meeqqat 70-iusut akornanni angajulliunerusut Brugsenimiit aamma poortugartinneqartussaasimapput. Kalaallisut oqaatsigut pillugit Karl-Kristian Olsenip Pujup suliniuteqarnera nunarsuarmi tamani ilisimaneqarpoq. Tamannalu ukiup naanerani soraarninngortussanngorpoq. Uanga arfiniaqatiginikuuakka. Arfiniarnermi oqariartaatsit tamaavimmik iippiatuinnaq atorneqartarput. Angalatuujugami. Indianerit kattuffiata tunniussaat. Angalanerpassuisalu ilaannit ICC 1992-imi pilersinneqarpoq. Puju ilisarnartorujussuuvoq. Oqaasilerfimmi pisortaq Karl-Kristian Olsen Puju ukiup naanerani soraarninngussaaq. Puju Sisimiuni 1943-mi inunngorpoq, nunanilu tamalaani ilisimasarfinni ilinniarsimasuuvoq. Alaskami atuartoqqaarpunga taava Alaskamiillunga atuartitsisuma oqarfigaminga imaattoq. Teoretiskimik ilinniaqqusukkuma periarfissaqartunga Chicagomukarlunga. Karl-Kristian Olsen oqaasileriffimmi 1998-imi pisortatut atorfeqalerpoq. Kalaallit oqaasii naggueqatitta oqaasii ICC Issittormiut nunani tamalaani siunnersuisoqatigiiffi tassaapput Pujup suliarpassuisa ilaat. Kamalaataasalu inuppalaartuuneqartarpaat. Ilisimatuuissuuvoq oqaatsigut pillugit aamma. Naggueqatigut pillugit. Tupinnaannartumik atuarsimasuuvoq tamakku tungaanut. Annertoorujussuarmik. Ukua eqqartugassani nalinginnaasumik ilaaginnarpoq soorlu kulturitta. ICC-mi ukiorpassuarni suleqatigisimasaata Aqqaluk Lynge Puju pillugu pisartut soqutiginaatillit allattorlugit katersorsimavai. Pujup anersaavata allagassartai sorpassuupput taama immaqa. Tamakkua suliareqqinnissaannut tassa piffissaqartoqattaaqarpoq. Nunarsuarmi nunat inoqqaavisa oqaasisik puigorsimavaat, kalaallisut oqaatsitta uummaarissumik oqaaserineqarnerat nunarsuarmiut allat soqutigaat Karl-Kristian Olsenilu tamanna pillugu nunarpassuarnit qaaqqusaajuarpoq. Tulluusimaarutigisarpara suleqataaffigigakku uagut kalaallisut oqaatsitta inissisimanera tassami qaffasissuummat. Puju Naalagaaffiit Peqatigiinni Issittumi siunnersuisoqatigiinni ICC-mi allanilu ukiorpassuit ataatsimeeqataasarsimavoq. Taassumalu ilisimasai nunani tamalaani tusaaniarneqartarput. Taamaattumik kalaallit aamma inuiattut ilisarisimaneqassusiat Pujup suleqataaffigisimavaa. Oqarluni tassa ila uagut qangatut inuunngilagut. Afrika kiattorsuusoq isumaqaruit isummat uniutissavat. Nunavissuaq pillugu BBC-p nangeqattaartulia Afrika tikinneqajuitsortaa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa aallakaatinneqarpat tamanna uppernarsiissavat. Nunatarsua tikinngikkaluarlugu. Siullermilli silamut ilimasaarut aqagumoortoq Kassaaluk Kristiansenimit saqqummiunneqassaaq. Uagut aqagu kingumut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.